Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Bapak Kepala Desa Kedaro yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati, Bapak Kepala Desa Persiapan Lendang Guar yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati, Bapak Ketua Yayasan Darussalam Lendang Guar yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati, para guru, asatiz dan ustazat saq araq leq Yayasan Darussalam niki yang tiang hormati, tokoh agama, tokoh masyarakat, kaum muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq jelo niki tiang pelungguh sami mauq tebareng-bareng polih rauh di tempat yang mulia niki. Tempat yang insya Allah teberkahi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun tempatnya sangat sederhana, mungkin terkesan madrasahnya, pembangunannya terbelakang. Laguq insya Allah, tempat niki tempat yang diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ie taoq bije jari pelungguh sami bilang jelo tajah ngaji. Ie taoq bije jari pelungguh sami nuntut ilmu leq taoq niki. Maka niki hakikatnya, maraq pengendikan Deside Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Eh umatku, em pade liwat leq taman-taman surge, pade mentelah, base Nabi. Qalu, para sahabat beketoan, "Ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Napi saq tearanin taman surge leq baon dunie, ya Rasulullah? Deside Nabi bejawab dalam dua jawaban yang berbeda. Riwayat saq pertame saq tearanin taman-taman surge, majalisuz zikri, base Nabi. Majlis-majlis zikir. Taoq-taoq saq biase tekadu untuk nginget Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan taoq niki adalah biase bilang jelo taoq tajah bije jari pelungguh sami nginget Deside Allah Ta'ala. Riwayat saq kedue, Deside Nabi bebase, saq tearanin taman-taman surge leq baon dunie adalah majalisul ilmi. Majlis-majlis taoq dengan ngaji. Majlis-majlis tolabul ilmi. Taoq dengan berajah bilang jelo, napi lagi berajah ilmu agama. Maka tempat niki hakikatnya adalah taman surge. Semakin tiang pelungguh sami sering hadir leq taman surge maraq niki, insya Allah, mudah-mudahan mengantarkan tiang pelungguh sami untuk duduk dan lesehan di taman surga Allah yang sesungguhnya. Amin. Pak, mele ndeq pade mauq bidadari, Pak? Tiang ketuan, bapak-bapak, mele ndeq mauq bidadari? Makane naraq pade bejawab. Dan mele. Subhanallah. Sai-sai saq pacu ngaji, yaqne mauq bidadari. Bidadari saq inges gati, jari kancen leq lemaq muri. Wah, ada pada serioq bidadari? Hah? Dua. Dan tiang jamaah bilang jero, tiang serioq bidadari. Bahkan bidadari bermata jeli, jamaah senamian. Ende pade mele serioq bidadari bermata jeli, dateng jok Bile Tepung leq balen tiang. Sengaq salaq sopoq bijen tiang nine aran Hurun Ain, yang artinya bidadari bermata jeli. Angkaq bilang jelo tiang serioq bidadari tiang. Ibu, Ibu, side melen mauq bidadari? Melen. En bidadara tersebut leq dalam Al-Quran dengan sebutan wildanum mukhalladun. Para pelayan-pelayan surga saq tutuq gagah ganteng. Ye yaq jari kance lemaq tu side saq nine-nine leq dalem surga. Melet side? Melet? Tetu? Masya Allah. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sami lemaq tebareng-bareng mauq syafaat lengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah. Di dalam Al-Quran surat An-Nisa ayat saq ke-9, Deside Allah Ta'ala bebase, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim. Hendaklah takut ite pade saq jari dengan toaq, base Deside Allah Ta'ala. Anteq tebedeang rase takut, rase khawatir. En tetinggalang generasi anak keturunan saq lemah. Lemah dari sisi ilmu pengetahuan, lemah dari sisi iman, lemah dari sisi fisik atau badan. Harus tebedeang rase takut, jamaah senamian. Harus temerase khawatir. En tebedeang bije jari ndeq bedeang ilmu. Bedeang bije jari ndeq tao ilmu agame. Bedeang bije jari ndeq tao sembayang, ndeq tao ngaji. Maka iyalah sebab, alhamdulillah, Yayasan Darussalam hadir di tengah-tengah tiang pelungguh sami. Leq atas gunung, leq tengaq gawah, leq tengaq lendang. Laguq mangkat mangkin baruq tiang taoq niki ampure. Yengkah aran Lendang Luar kampung niki. Majapahit aran. Tetu niki, Pak Kades. Dusun Majapahit. Dese masih Lendang Guar nggih. Oh, masih ngaran Dese Lendang Guar. Ampure. Santri-santri tiang saq berasal lekan Lendang Guar. Saq ngaji mondok leq pondok tiang. En tiang ketuan, "Kamu dari mana?" Unin tiang ketuan. Ndeq mele kene lendang guar, jamaah senamian. Ente ketuan beleq, LG unin bejawan. Ape kenan LG no nintang kata lendang juar unin. Masya Allah. Jari dakaq jaq wah tendot leq dese dusun gawah maraq niki ampure. Laguq ndeqne mele dengan lendang guar tekene gawah. Sengaq mangkin lendang guar sampun jari kote, tetun atau ndeq? Hah? Sampun jari kote atau ndeq? Sampun. Bukti mangkin dese noh jari aran Dese Lendang Guar, persiapan. Artin kah naren dusun, laguq mangkin sampun jari dese. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki artinya, jamaah rahimakumullah, bahwa araq Yayasan Darussalam di tengah-tengah tiang pelungguh sami. Niki adalah nur, niki adalah cahaya. Cahaya ye saq tao ajah bije jari pelungguh sami. Maka ampure sinampure agung. En baruq tesampeang bahwa Baznas Kabupaten Lombok Barat memberikan bantuan untuk pembangunan dan kelanjutan pembangunan yayasan niki, niki sangat-sangat pantas sekali. Bantuan niki bukan langan tiang, jamaah rahimakumullah. Bantuan niki berasal langan zakat-zakat para ASN yang ada di Lombok Barat. Zakatnya bupati, wakil bupati, anggota dewan, termasuk perusahaan-perusahaan daerah, maraq entan PDAM yang dipimpin oleh Lalu Ahmad Zaini. Ye saq bezekat tipaq Baznas Lombok Barat, tiang hanya menyalurkan zakat niki, terutama kepada lembaga-lembaga pendidikan saq araq leq atas gunung, saq araq di tempat-tempat terpencil. Yelah lain tesalurang Baznas, jamaah senamian. Maka bantuan niki bukan langan tiang, tiang kebetulan diamanahkan menjadi ketua Baznas Kabupaten Lombok Barat. Maka anteq saq semakin maju yayasan niki, maka tentu harus ditunjang dengan sarana dan prasarana yang lebih baik di masa-masa yang akan datang. Alhamdulillah, baruq Pak Kades sempat becerite, langan dese araq masih sumbangan tipaq yayasan niki. Tetun, jamaah? Tetun? Alhamdulillah. Tetun nin, Pak Kades. Berarti lemaq murian lueqan malik beng langan dese. Ancaq sekian nyadu jamaah-jamaah niki. Jamaah, en baruq Deside Allah Ta'ala bebase, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim." Hendaklah para orang tua takut andai katan beda bedeang bije jari yang lemah, lemah secara ilmu pengetahuan, lemah secara mental, lemah secara iman, lemah secara fisik atau badan, maka kewajiban tiang pelungguh sami besekolah bije jari, anteq ndeq bae putus sekolah di tengah jalan. Yang sering menyampaikan ungkapan, "Our children, our future." Anak-anak kita adalah masa depan kita, jemaah. Ndeq masa depan ite doang jari dengan toaq. Tapi anak adalah masa depan agama, masa depan negara, masa depan bangsa. Berembe ruen bije jari masa depan niki, Tergantung berembe entan tedidik kanak-kanak saq kodeq mangkin niki, jemaah. Allimu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum. Didik, ajah, pesekolah bije jarim. Karena mereka akan menghadapi suatu masa yang tidak sama dengan masa kalian. Ampure, en kanak-kanak kodeq maraq niki. Wah tajah ngaji, tajah bahasa Indonesia langan masih kodeq. Insya Allah ngoneq-ngoneq ceket, jamaah. Tetu nape ndeq? Ampure. Ante saq dendeq lemaq jari dengan saq bahasa Indonesia sepeleng-sepeleng. Side ibu-ibu badeq tiang lueq saq bahasa Indonesia sepeleng-sepeleng. Lueq nape ndeq? Niki tiang cerita side dengan Sasak bahasa Indonesia sepeleng-sepeleng. Yang kene due jelo kenganteh ya nune. Jelo no kan matahari, jamaah. Oh mene unin, dua matahari saya menanti. Masya Allah. Jari due jelo sin terjemahang matahari. Oh kene dua matahari saya menanti. Masya Allah. Araq saq lainan, jamaah. Kanak niki memang ndeqman ceket bahasa Indonesia. Sekolah leq sopoq SMP. Gurun dengan Bime. Oh, sopoq jelo kanak niki ndeq tame sekolah. Maraq lemaq teketuan siq ibu gurun dengan Bime. "Kenapa kamu nggak masuk kemarin?" unin teketuan. "Maaf, Bu Guru, buaya saya mati di rumah." "Emangnya kamu punya buaya di rumah?" "Punya." "Semenjak kapan?" "Dari dulu buaya sudah ada di rumah saya." Ternyata baluq mati. Sin terjemahang buaya niki baluq jari buaya, jamaah. Masya Allah. Ampure. Ampure, jamaah. Niki cerite dengan Bile Tepung niki. Jari araq dengan Bile Tepung, ie sakit, ie biahan. Cacingan yang bahasa Indonesia. Sopoq jelo dateng beroat tipaq dokter saq araq leq Dasan Tapen nike, rumah sakit atau puskesmas Dasan Tapen. Dokter dengan Jawe. Tame bae jok ruangan dokter. Teketuan siq dokter. "Sakit apa, Pak?" Yang teketuan. Kadun base Bile Tepung sebagian, jamaah. "Biar saya keluar." Base Bile Tepung, biar niki biah kene. "Sakit apa, Pak?" unin teketuan. "Biar saya keluar," unin. "Bapak jangan keluar dulu, saya periksa. Bapak di dalam saja, jangan keluar. Saya tanya, Pak, sakit apa? Biar saya keluar." Ie doang unin bejawab. Ndeq ni ngerti dokter niki. Mulai kene biahan atau saya cacingan, uli ngerti dokter. Laguq memang base Bile Tepung biar unin kene biah, jamaah senamian. Jadi memang wajar yang kene meno. Yang teketuan siq dokter, "Sakit apa?" "Biar saya keluar," unin bejawab. Masya Allah. Ampure sinampure agung, jamaah rahimakumullah. Bije jari pelungguh sami saq kodeq-kodeq niki, ie pun taranin PAUD. Pendidikan anak usia dini. Langan masih kodeq tajah. Maraq ongkat lagu kasidah. Mudah-mudahan de pade milu benyanyi kance tiang mangkin. Anak-anak, tolong dengerin ya. Ikut nyanyi sama saya. Lagu kasidah saq kena belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas. Silaq tebelajar, tebenyanyi ibu-ibu. Ya. Satu, dua, tiga. Bapak milu endah. Satu, dua, tiga. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Maka pada tedok. Hah? Belajar sesudah dewasa, laksana mengukir di atas. Ini nonton deh. Ndeq nini jamaah sedamian. Ampura sinampura agung. Side ndoah toaq-toaq, ane ndeq kembe-kembe wah side jari dengan toaq. Ndeq kembe-kembe wah jari dengan toaq, toaq siq laeq doang ndeq kembe-kembe. Yang penting bije jari pelungguh sami niki dendeq pade kance side. Ampura. Ampura ibu-ibu. Girang tiang becerite. Araq dengan toaq zaman laeq, ndeq nuah sekolah, ndeq nuah ngaji. Pun ndeq tao unin lapas mandi junub, jamaah. Ndeq tao kene nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbar. Sajaq ku mandi junub untuk mengangkat hadas besar. No ndeq tao, sengaq ndeq nuah ngaji, ndeq nuah sekolah. Akhir miaq-miaq, mesaq-mesaq kadu lelakaq jamaah senamian. Napi unin yaq mandi junub? Pempang bunut, pempang are unin. Ya. Tahan juluq keleq, mantu tu niki. Pempang bunut, pempang are unin. Sajaq ku mandi junub baruq kengkah besawe unin. Masya Allah. Ndeq naraq leq Lendang Guar kadu pempang bunut, pempang are. Ndeq naraq. Oh, alhamdulillah, berarti side wah pade pinter-pinter. Ampura jamaah. Basen Ibnu Ruslan dalam kitab Matan Zubatnya, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Sai-sai saq beramal tanpa ilmu, amalnya ditolak dan tidak diterima. Sai-sai saq beribadah salaq-salaq entan, maka ibadah niki ndeqne teterima. Maka iyalah penting tepade ngaji. Iye penting tepade nuntut ilmu, jamaah senamian. Engkan kodeq maraq niki tajah bedoe, nangam masih kodeq, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Taun bije jari pelungguh sami niki. Bahkan baruq kanak-kanak kodeq niki wah hapal juz amma. En pelungguh sami, sang lueq leq antare pelungguh sami, saq bedoe bae kadu base Arab ndeqn tao. Niki ampure. Bapak-bapak tiang ceritaq side sopoq cerite. Araq jamaah dengan Lombok. Pegawean bilang jelo nenggale, bilang jelo jauq sampi, jauq pecut, jauq ayuge. Taoq aran ayuge? Side leq Lendang Guar jaq pasti ndeq taoq aran ayuge, jamaah. Puq tenasipang lalo behaji, jamaah rahimakumullah. Uleq langan haji, biasen care dengan toaq zaman laeq, en araq dengan lalo behaji, en awam, tesuruq jari imam. En teparan tao, tesuruq jari khatib Jumat. Nah, uleq bae bapaq niki langan haji. Menun uleq behaji taek sembahyang asar berjamaah leq masjid. Bapaq, silaq side jari imam. Ndeq kebiase. Ndeq kebiase. Nah, kan pelungguh sampun, de behaji segerah de ndeq bani. Menun ente kene mikir, nane sembahyang asar. Engke bace Petihe, bace ayat, engke salaq-salaq, ndeq kedengahan. Oh, kemaju be maeh, maju jari imam. Dari takbir sampai salam, alhamdulillah berjalan dengan aman, sengaq ndeq kedengahan jamaah. Menun salam, sekedar bace afdaluz zikri fa'lam annahu, jaq taun, sengaq kereng milu tahlilan. Nah, papah bedoe jamaah senamian. Papah bedoe, mudi andang, silaq jamaah, sekeq bedoe. Lah side bedoe tendeng berkah, tendeng berkah sengaq side baruq duleq langan Mekah. Mulain sugul daur nyet bapaq niki jamaah. Sengaq sekeq-sekeq doe ndeq naraq sinapal. Laguq inget entan biase nenggale bilang jelo. Akhir bace doe. Dengah unin bedoe niki jamaah. Bedoe kene mene unin bedoe. Allahumma tenggalana wa sampina wa pecutna wa ayyugana. Bapak kena wa ayyugana, pasih gati kena wa ayyugana. Ya. Jamaah leq mudi pade ngamin selapuqne. Sengaq ngarep berkah doe langan Mekah jamaah. Selesai sembahyang uleq, bapaq niki jok balene. Teketuan salah sopoq keluargene milu sembahyang leq masjid beruq. Lah, Kak Tuan, tumben kedengah doe maraq saq baruq no ni. Pun jawab si bapaq niki, "Iye wah, mauq kedoe leq Masjidil Haram tie," ni. Masya Allah. Segerah sekedar berdoe doang, tiang ndeq tao jamaah. Maka alhamdulillah, bije jari pelungguh sami niki langan masih kodeq. Tajah bace doe, tajah hapalan-hapalan doe, hadis-hadis Nabi. Dan insya Allah masih niaq inget sampai toaq. Sengaq maraq ungkapan saq baruq nike, "At-ta'allumu fis sighari kan naqsi alal hajari, wat ta'allumu fil kibari kan naqsi alal ma'i." Belajar di waktu kecil laksana mengukir di atas batu, tapi belajar setelah kita dewasa itu laksana mengukir di atas air. Oleh karena nike jamaah rahimakumullah, tiang pelungguh sami sebagai dengan toaq, dendeq diaq pade pelit-pelit biayaq bije jarin de pade sekolah. Napi lagi yaq berajah ilmu agame, dendeq te pade pelit jamaah. Ampure. Sengaq basen Deside Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salas." En tiang pelungguh sami lemaq wah bilinang langan baon dunie niki, putus hubungan te kance dunie, kecuali en tebedeang telu perkare. Salaq sopoq leq antare telu perkare niki, au waladin salihin yad'u lahu. En tebedeang bije jari saq soleh, bedeang bije jari saq pacu, saq tao doayang ite jamaah senamian. Ampure. Lemaq dengan toaq menon leq dalem kubur, tiba-tiba diangkat derajatnya oleh Allah dalam kuburannya. Lalu ia bertanya, "Anna li hadza?" Mbe langan ke mauq ne? Mbe langan ke teangkat derajat ke siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Terdengar suara mengatakan, "Hadza min du'ai waladikas saleh." Ni, ye wah berkat Berkat mbedeang anak saq soleh, berkat mbedeang anak saq pacu, saq tao doayang kamu. Masya Allah. Ndeq pade melet, Bapak Ibu? Melet. Maka dendeq tiaq pelit-pelit biaya anak ke sekolah, napi yaq lagi yaq sekolah leq madrasah. Ampure, sinampure agung jamaah rahimakumullah. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala dalam kitab Syarah Sahih Muslimnya, ketika beliau mensyarah hadis niki, napi basen ketika beliau mensyarah hadis "Au waladin salihin yad'u lahu", bahwa kanak saq soleh, kanak saq pacu, saq tao doayang dengan toaq, niki adalah ATM. Harte saq ndeq wayah mentelah pahalen ngalir tipaq dengan toaq, dakaq dengan toaq sambilinang. Beliau mengatakan, "Lianna abawahu," sengaq dengan toaq saq nine saq mame, ialah laeq saq biaya sekolah, saq pebeleq, saq jagaq, poq jari kanak niki jari dengan pacu, jari kanak niki jari dengan soleh. Maka karena orang tuanya membiayainya, itulah sebabnya pahala tidak pernah berhenti mengalir kepada mereka. Oleh karena nika, jamaah rahimakumullah, en baruq tiang bebase, en ite saq wah toaq-toaq niki mungkin memang wah terlambat dalam pandangan sebagian orang untuk pelungguh sami berajah. Tapi tiang ingin sampaikan di hadapan pelungguh sami senamian, araq ungkapan bahasa Inggris mengatakan, "Better late than never." Lebih baik terlambat ketimbang tidak sama sekali. Boleh kita para orang tua, yengkah tetao ilmu mangkin niki siq temerase. Tapi jangan pernah berhenti belajar, jamaah senamian. Dendeq pade engkah ngaji, dendeq pade engkah berajah. Karena tidak ada kata terlambat bagi tiang pelungguh sami senamian. Selama ente masih irup leq baun dunia, tidak ada kata terlambat. Maka, en araq leq antare pelungguh sami senamian, ampure sinampure agung. Misal, saq ndeqman tao ngaji bace Al-Qur'an. Perhatikan niki basen Deside Nabi. "Man kana fi jaufihi laisa syai'an minal Qur'an kal baitil kharab," base Nabi. Sai-sai leq tenggorokan ndeq naraq sekediq pun juaq Al-Qur'an siq netaoq, kal baitil kharab, orang itu seperti rumah yang mau roboh. Orang itu seperti rumah yang mau hancur. Maka tentu ndeq temele tepadeang siq Deside Nabi kance bale saq yaq roboh, saq yaq hancur. Maka harus mumpung tiang pelungguh sami masih irup leq baun dunie niki, pade berajah ngaji, dakaq jaq toaq-toaq, jamaah senamian. Ampure. Deside Allah Ta'ala bebase dalam Al-Qur'an, "Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir." Telu kali nulangin siq Deside Allah ayat niki, jamaah. "Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir." Base Deside Allah, "Kami sudah mudahkan Al-Qur'an ini. Kami sudah mudahkan untuk dipelajari, mudahkan untuk ditadaburi, mudahkan untuk dihafali. Fahal mim muddakir? Ayo, siapa di antara kalian yang mau belajar?" Base Deside Allah. Jari ndeqne susah teberajah Al-Qur'an. Yang penting temele, jamaah senamian. Ampure. Araq papuq-papuq tajah ngaji siq bait. Iqra jilid pertame. Pengenalan huruf, jamaah senamian. Aran jaq ndeqman tao aran huruf. Ndeqn tao bedayang be huruf kaf, be huruf qof siq papuq niki. Tajah ngaji siq bai. Huruf ape ne papuq? Unin teketoan siq bai. Huruf kaf baing kuning. Saq menene koparan. Ah, huruf ape aran saq titik due leq atas ne papuq? Kaf baing kuning. Koparan saq menene. En kaf no saq mene, en kof no saq araq titik due leq atas, koparan. Ah, ne saq titik due leq atas ne ape aran? Kaf baing kuning. Sengke memang. Maka saking sengken ngajahang lelah ngajahang bain jamaah senamian, menon suruq papuq kene kof kaf bae unin ngoneq-ngoneq lelah sili bain niki. Ah, huruf ape aranne papuq? Kaf baing kuning. Punapi unin papuq bain niki jamaah sambil sikuq papuq. Kof unin dengan. Lelah ngajahang kaf, kaf bae diriq unin. Tesuruq kene kof, kaf bae unin. Saq menene koparan papuq, lain kaf no. Huruf ape ne? Kaf pun sikuq papuq. Kof unin dengan. Menon tesikuq jamaah senamian. Napi unin papuq niki? La nyiaqu none. Ya. Papah tesuruq kene kof jaq kaf bae unin. Papah tesikuq jaq kof kadun la nyiaqu none. Masya Allah. Ye sengke, memang en toaq-toaq ye sengkean, tapi tidak ada kata terlambat jamaah senamian. Ampure. Baruq Deside Allah sampun bejanji, "Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir." Al-Quran ini sudah kami mudahkan. Dimudahkan untuk dipelajari. Fahal mim muddakir. Maka siapa di antara kalian yang mau belajar bahasa Deside Allah, yang penting de pade mele. Maka ndeq naraq kata terlambat. Oleh karena nike jamaah rahimakumullah. Sebagai terakhir yang ingin tiang sampaikan pada kesempatan niki. Karena tiang Zohor harus berada di kantor, ada kegiatan di kantor Baznas Lombok Barat, tiang janji Zohor berada di kantor kepada teman-teman yang di kantor Baznas. Maka terakhir yang ingin tiang sampaikan pada kesempatan niki. Perhatikan jamaah rahimakumullah. Anteq niniq maju sekolah niki, walaupun leq atas gunung, leq gawah taoq nampur, diperlukan tiga ikhlas jamaah senamian. Pertame, para guru-guru saq ngajahang leq deriki memang harusne ikhlas. Ikhlas semata-mata karena Allah. Saq kedue, kanak-kanak saq berajah leq deriki pun harusne ikhlas. Sengaq tenuntut ilmu, beribadah niki harus betul-betul ikhlas. Saq ketelu, ite saq jari dengan toaq, saq sekolahang bije jarin teleq sekolah niki juga harus teikhlas. Ikhlas biayai anak jarin anteq jari dengan ceket. Jikalau para gurunya ikhlas, anak-anak yang belajar di sini ikhlas, para wali santri, para orang tua ikhlas, maka insya Allah akan melahirkan generasi-generasi yang hebat, jamaah sekalian. Guru saq ikhlas, perhatikan para guru. En tetu-tetu tulen-tulen ikhlas para guru. Selapuq ilmu yaq najahang, jamaah sekalian. Ndeq naraq yaq nesebuk-sebuk. Ampure niki. Ie soal beden guru ngaji kance guru silat, jamaah senamian. Napi perbedaan guru silat kance guru ngaji, jamaah? En guru silat bedeang padepokan, pasti araq sekeq jurus sing sebuk siq guru. Sengaq en murid sampai taoq jurus niki, apalagi lebih ceket langan ie, bisa-bisa perguruan silat niki bubar. Sengaq guru wah kalah siq murid. Tapi kalau guru ngaji, jamaah senamian, guru gak boleh ada ilmu yang disembunyikan. Bila perlu murid harus jauh lebih hebat dan lebih pintar. Maka semua ilmu yang dimilikinya harus ikhlas ia berikan. Ndeq naraq yaq kanggo sebuk-sebuk, jamaah senamian. Sengaq basen Deside Nabi, "Man su'ila an ilmin fakatamahu, uljima yaumal qiyamati bilijamin minan nar." Sai-sai teketoan tentang sopoq ilmu pun sebuk, maka lemaq yaq tepelebek siq pelebek api nerake to leq akhirat, basen Deside Nabi. Maka guru ngaji harus betul-betul ikhlas. Bukti ikhlas napi? Selapuq ilmu itu rela dia ajarkan, dia berikan kepada murid-muridnya. Meno juaq para santri, para siswa. Berajah mbe jaq juaq taoq teberajah, jamaah senamian? Niki sering tiang sampaikan di pondok pesantren tiang. Itu juga harus betul-betul ikhlas. Perhatikan. Araq sopoq fatwa yang dikeluarkan oleh Lembaga Bahsul Masail Nahdlatul Ulama di salah satu pondok pesantren di Jawa Timur, bahwa en araq kanak tesuruq ngaji, tepekendot leq pondok pesantren, poqne nakal, pun tele, piaq dengan tuaq so susah. Niki salaq sopoq ciri anak yang durhaka, jamaah senamian. Ampure. Jadi naraq kanak tesuruq berajah agame, tesuruq mondok leq pondok pesantren, pun ndeq jari kanak taat. Maka itu salah satu bentuk kedurhakaan kepada orang tuanya yang telah menitipnya di pondok pesantren, yang telah menitipnya di yayasan, yang telah membiayai sekolahnya. Maka kanak-kanak saq berajah, termasuk kanak-kanak saq berajah leq pondok pesantren atau leq yayasan niki, harusne ikhlas. Dalam arti harus berusahe jari kanak saq pacu, en ndeq pacu berarti itu bentuk dan ciri salah satu kedurhakaan kepada orang tuanya, jamaah sekalian. Side pade dengan toaq pun harus de ikhlas. Ampure. En de pade piaq bale, piaq napi jaq leq bale. Solah-solah napi bedeang. Uli kanggo-kanggo doang, jamaah senamian. Laguq en de tendengin bije isiq biaye bije jarin de SPP sekolah bilang bulan. Ka sengke-sengke de pade nyugulah. Guru-guru niki ye ikhlas memang. Laguq kan butuh sin bekeloran bilang jelo, jamaah senamian. Tetu atau ndeq? Hah? Maka harus dipikirang ni maseh niki, ye poq tiang kene. Pendidikan itu akan sukses manakala tiga ikhlas niki. Para guru ikhlas, santri pelajarnya ikhlas, para wali santri juga ikhlas. Napi lagi en de petayang langan saq halal-halal sebagai dengan toaq, yes de biayaq bije jarin de sekolah. Insya Allah, bukan mustahil dari Yayasan Darussalam niki kelak akan lahir ulama. Amin. Akan lahir orang-orang hebat. Amin. Akan lahir nanti ada yang akan jadi pejabat. Amin. Entah itu bupati, gubernur, menteri, presiden, itu bukan mustahil akan lahir dari dusun Majapahit alias lah dusun Lendang Guar. Oleh karena nike, jamaah rahimakumullah, kami dari Baznas insya Allah siap membantu. Laguq memang siq lueq se-Lombok Barat yang harus dibantu, maka tentu ndeq lueq-lueq bau siq tebantu. Maka pelungguh samilah, ye sebagai ladang amal jariah pelungguh sami senamian, maka napi jaq saq tebutuhang leq Yayasan Darussalam niki, mari kita sama-sama membantu bahu-membahu, bekerja sama untuk memajukan Yayasan Darussalam saq araq leq Lendang Guar. Insya Allah, Semakin hari, semakin maju, baruq de serioq bija jari ne tampil bani-bani ceket-ceket. Ibu-ibu saq tiang serioq tokol leq julu nangis serioq bija jari. Bangga melihat anaknya berani tampil di atas pentas. Berani, walaupun sekedar napi aran maraq ruen artis Korea, ruen baruq araq. Ndeq kembe-kembe, yang penting bani taek ke atas pentas niki, niki sebuah kemajuan yang luar biasa untuk melatih mental mereka ke depan berada di tengah-tengah orang banyak maraq niki. Maka jamaah rahimakumullah, ye engkah tiang bu sampaikan, mangkin tetutup dengan doa, dan setelah berdoa tiang mohon izin harus segera kembali karena tiang janji harus berada di kantor Baznas pas zohor, tiang harus berada di sana. Silaq tebareng-bareng tutup dengan berdoa tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين، واجعلنا من العلماء المخلصين، واجعلنا من ورثة جنة النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، ولأساتذتنا ولشيخنا ولمشايخ مشايخنا، ولأصحاب الحقوق علينا ولمن أحسن وأحب إلينا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin.